Le rendez-vous jeu dans Tropical Night repart avec des cadeaux en appelant vite dès maintenant au 02 62 45 02 02, 02 62 45 03 03 et par SMS 06 92 87 08 88. Ici, dans Tropical Night, tout est différent et tout est permis. 21h04 minutes sur Kréol FM dans l'émission Tropical Night. Alors, on va faire un petit peu de pub quand même, justement, donc, avec Anaïs, Anaïs, mi gingn pi kozé aswar, la lang lé lour. Anaïs Itrici, donc, nou va apèl azot pou in ti kou la. De pub de coiffure. Bah oui, attends. Ayo, papa. Ah là là ! Fo si réponn. An plis, mi vien apélé, sé pa posib. Atann, mi va rapélé pou voir. Alor, zot lé bien sur Kréol FM, bien évidemment. Donc, Christian, an fin de kont, lé an plin obsèrvasion du koté de Boubouk. Oui, tout à fait. Voilà, lété pa alimé, mé sa vien. Oui. Ah, c'est bon ? Oui, c'est bon. Le thème de ce soir. Alors, si tu étais un artiste, enfin un artiste, une star de cinéma, tu serais lequel ? Voilà. Alor, la réponn. Allô ? Oui, allô ? Oui, Anaïs. Non, sé Tracy. Oui, Tracy, sé Dany sa, koman i lé ? Bin, lé la, ou ? Lé la, trankil, lé an dirèk sur Kréol FM, donk, justement, mi invit aou a fé de la pub pou out, on va dire, coiffure à domicile, c'est ça ? Oui, voilà. Moi et Anaïs, ben, on se projette dans la coiffure à domicile. D'accord. Là, je vais vous donner à peu près notre tarif. Oui. Alors. Koz kréol, si ou gingn pa koz fransé. Non, non, attendez. Mé bon, le tan i rol le papié, hein. N'hésite pas, hein. Donc, pou sak i vé fé dé ti mèsh, dan le, Alors voilà, on fait de la couleur en racine de 15 euros, cheveux courts, mi-long, 20 euros, et long. Alors, toute la tête, ce sera 23 euros, et de cheveux longs à mi-long, ce sera 28 euros. D'accord. On fait aussi les forfaits brushing, court, mi-long ou long, qui commence à 15 euros et à partir de 20 euros. Ouais. On fait aussi de la coupe, les mèches, les mèches tête entière et plateau. Et on fait aussi le défrisage. D'accord. Voilà. Et pour tout renseignement, n'hésitez pas à nous appeler au 06 93 60 35 25. Repeat. Ou sinon, voilà, contactez-nous sur notre Facebook, oui. Anaïs Naouchewi. Ou Tracy Pariel, voilà. Ah, bin, sa lé lon, hein. Ah oui. Sinon, koman lé dan l'Est, lé inikman dan l'Est, sé sa ? Oui, alors on se déplace que dans l'Est. D'accord, donc, si mi abit le Nord. Soit à domicile chez nous. D'accord. Carrément chez nous, sinon on se déplace que dans l'Est, voilà. Ok. Et par exemple, si mi abit à Cilaos, lé posib ou pa ? Pardon ? Si mi abit à Cilaos, lé posib ou pa ? Là, ce sera très, très difficile. Bah, ok, bah, mi vien pou koif, moin, la lé intérésan, hein. Hein ? Ou la di Cilaos, la, sé sa ? Oui, Cilaos, oui, mi abit Cilaos, moin. La, fo, voilà, fo le moun i déplas ali. Bah non, bah, mi pé pa déplas amoin. Lé inposib, nou pé pa déplas anou ziska Cilaos. Bah si, tout est possible dans la vie. Là, du coup, comme en ce moment aussi, on a des demandes, on a beaucoup de demandes et qu'on travaille aussi dans un salon, du coup, on peut pas se déplacer bien plus loin que dans l'Est, hein. D'accord. C'est impossible pour nous. Ok. Voilà. Donc, tous les mardis soirs, donc, mi rapèl azot ke zot lété la, donc, pour la soirée Super Girl, donc, la pasé le 5 juillet. Voilà. Exactement. Comment ? Oui, oui, tout à fait. Ah ouais, non, ma pa konpri. Oh. Non, mé sé Chrissy, Chrissy la koté de moin la. Anfin, kan néna Chrissy é Tracy, tu vois, le zafèr i fini par in I. Y, pardon. Ouais. Bon, ben, Tracy, on te rappelle mardi prochain, même heure. D'accord, y a pas de souci. Lé bon, pa de souci. Ou vé ékout in ti son ? Sur ce, bonne soirée à vous tous et je vous fais des gros bisous et voilà. Ouais, ou la pa réponn mon késtion. Ou la pa réponn mon késtion, alor. Laquelle ? Sé, èske ou vé ékout in son ? Ékout in mizik, sé koi ou vé ékouté ? Ah là là. Misty, Si un jour. Alors, Anaïs voudrait écouter Misty, Si un jour. Vilin manièr plito pou li, hein ? Vilin manièr pou... Ouais, ouais, sé sa. Ouais, Anaïs, sa va, yo, ba, vilin manièr, mi sa dédikas pou ou la. Mi fout déor é mi tak la port. Dani, èl i parl pou ou la. Ouais, ouais, ouais. Ok. É aou, Tracy, kosa ou vé ? Ben, moin, mi èmré bien ékouté, Alé, dépèsh aou la. Moin, sé Misty osi, hein. Hein ? Moin osi, sé Misty, sé... Nou ékout la mèm shanson. Tous les deux, nou ékout la mèm shanson. Zot dé sé vilin manièr, kèk par, zot na vilin manièr, mèm zot. Kas in pé lé kui, alé, Si un jour, lé bon. Non, nou ékout Si un jour, voilà. Lé bon, pa de problèm, nou dédikas sa pou zot. Lé bon ? Alé, nou artrouv. Allez, gros bisous. Allez, bye bye. Allez, nou artrouv. Bye. La koupé, voilà, désolé. Alors, du coup, nou va fé in ti pé la pub osi pou la soirée pizza à volonté du côté de Saint-Benoît, au domaine des Marsouins. Donc, pendant toute la soirée, karaoké et dancing. Poukoi, non, koman ? Non, mé la fason li rogard, li fé pèr, tu vois. Ouais. Gabi, ah, ciao. Ma anvi di aou. É mon nou vivan. Atann la, oh, atann, non, ma pankor kal sa, la. On sort à toi. On s'en bat les couilles. Alors. Arèt bouzé, ou pa shèz la kasé déza, non ? Alors, ben, sé pa moin la kasé, sé pa mon fot, hein. Alé, dépèsh aou, na mésaz. Bon, alors, à partir de 15 euros par personne, donc boisson en plus, tenue correcte, exigée, donc ambiance exigée, pardon. Ah, voilà, pizza à volonté, donc la boisson sera hors de 15 euros, bien sûr. Li sort la, li sort laba, li sort laba, li vien mèt son grin sèl dan pizza. Ou sort ? Zot lé jalou, koi. Sort kakaya. Omoin, banna i rokoné ma voi. Ou lé tousèl laba. Li parti rakoup in sektèr 410. Bien sûr, voilà, la, ben, bonne route azot, hein, rentrez bien, les amis, ah, alor, pa de problèm. Amenn azot moitié de chemin, an fèt. Ouais, ben, amenn banna ziska laba, Saint-Benoît, dan le koté de l'ouest. Ankor, banna i sanz in ti pé zot niméro, ouais. Saint-Benoît du côté de l'ouest, là-bas, en passant par le sud, en remontant. En passant par la ravine des Cabris. Voilà, en descendant par le nord et remonte par Piton-Hyacinthe, par là-bas, et voilà. Alors, tiens, tiens, bouge pas. Bouge pas, hein. Pourquoi tu es parti sans moi ? Yes, Doudou. Alors, 21h12 sur Kréol FM, donc, bien évidemment, côté standard, hein, là, la personne a raccroché de l'autre côté. C'est pas sympa, ça, hein. Alors, là, là. Ou lé jalouse ? Non. Kréol FM, bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir. Bonsoir. Oui. Kisa nou néna avèk nou ? Devine kisa lé zot. Soleil. Sé pa toush sa. Eh, ou na bon mémoir, ouais. Soleil. Ah, nou na Soleil. Ouais, sé Soleil, sa. Koman i lé, Soleil ? Lé bien ? Lé la, zot mèm. Ben, sa va, trankil. Koi i rakont ? Atann, oh, momon, eh, ou la di la blag de lot kou. Eh oui, té va bien digéré. Ouais. Oui, mé rapèl pi. La pas de kartoush. Ah, oui. Eh, ma fi. Kartoush. Ma di, oh, ma vi, ou la sekou. Voilà. Depuis une semaine, t'es belle ? Ouais, t'es tranquille, apprécié. Je m'en rappelle maintenant. Ah ben, c'est bien, c'est cool, c'est cool. Ou la fine apèl anou talèr la ou pa la ? Non, pankor la. Si, ben, la rakroshé apré. Ben oui, ben, fo pa rakroshé. Ah, dakor. Ah, mé mi koné pa sak la fé, ben, la rakroshé. Non, ben, i ariv sa. Sa, problèm, la tab, manipulation. On avait plus de crédit. Navé pi krédi, ouais. Talèr, li la pa di na pa krédi, li ? Ben. Parske mito. Li la pa ti rodé pou nou. Ah. Ah bon. La pi, koné, koné, la, la pi, la pi. Voilà. Té, ben, an tou ka, nou di aou ankor mèrsi pou lèsklu, hein, k'ou la ofèr anou. Ben, la pa de problèm, parske, ben, la pa ankor rien vréman tandi. Ben, ma fine mèt dopi talèr la. Ouais, mé la, mé lé séga, mé voilà, pou tandi lésklizivité Tropical Night. Si. Ah non, ou pé pa mèt ou. Li té dir 2 minit 22 la. Mé sé dégueulasse. Oui, mé ou la mèt le séga. Bizar sa. Mé le dancehall, Dani, retrouve-moi ça vite fait. C'était pas moi qui était à la technique tout à l'heure là, hein, alors, sé Lova, Lova té pou di. Ben non, le truc, exclu pou nou, ti kartoush Tropical Night. Regarde dans le dossier Tropical Night, mon ami Dani. Exclu KFM. Sa mèm, sa mèm le promié anlèr la. Voilà, sa mèm. Hot Vibes 411. Hot Vibes 411. Alé, mé Kisa la mark lo sitar ? Hein ? Ali mèm ? Oui. Ali mèm sa. Ah oui. Travay. Bin, la pasé d'instan, kèk par. Lé bon ? Rogard koman lé ékri son, bin, rod poukoué. Si, mé la pa sa tèr la, non ? Oui. Mé bien modifié, hein, sa mèm, la. Ni, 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 ni. Oui, nou pé modifié, nou, kèk par. Ah, bon, donk, bin, poukoué pa modifié ? Ti football, té, bin, sété pou fé léstétik pou nou, té. Voilà. Ouais, lé zoli. Mé voilà, ti poin. Sé in plézir, sé in bonèr. Ah oui. Omoin, kan ou li, ouais, sé la vibes. Waouh. La hot vibes. Waouh, waouh, waouh. Dan san, demoun va konèt, va oir sak lé hot vibes. Voilà, tout à fait. Dakor. Dan san, na pa sa, i fé pa pou sa. Kartoush. Ou la fine réponn o tèm sa, fo ? Non. Non, pa ankor. Ok. Bin alor, bin, si vous devez être un star de cinéma, lequel vous aimeriez être ? Oui. Si, amoin, le gars dan Predator, la. Ou koné ankor li ? Kisa ? Le gars dan Predator. Arnold Schwarzenegger. Ah, Arnold Schwarzenegger. Ah, non, non. Kan li té jenn. Kan li té jenn. Ah oui, kan li té jenn. Ouais. Mé mèm la, li lé ankor an form. Ah. Li lé an form ? Non, an form, mé mi di son aktèr, koi. Li lé ankor gayar konparé a nou, koi. Ou kif son boyo. Apré, li néna in ot osi, mé bon, li, sé le pli préféré dé préféré, sé Dwayne Johnson, The Rock. The Rock, Dwayne Johnson. Dakor. Ok. Ouais, sa va, li lé ankor jenn. Ouais. Eh, sa va la, ou néna in bon ti boyo, ouais. Sé pankor oubli sa, koi. La Maracaiz. Ah, oui. Oh là là, kosa i vé mi di aou ? La koup bien, la soukoupé pa. Ou fé tourn ti bout, ti rin la, ouais. C'est Tropical Night, hein, l'émission, 19h, 23h, délire. Bien sûr. Attention, X-Fire. Aïe, aïe, aïe. Touloulou. Mé sé pa ankor krédi. Bon, mé j'espère la bien apprécié. Ou vé nou fé pas in ti son pou ? Non, lé bon la, kèl pa ou. Ok, dakor. Non, nou koné kèl son ou vé, ou kèl pa ou. Bin, sé pa eksklizivité pou... Rienk sa, mèm nou sa pa fé pasé. Lé bon, pa ni problèm, fol pa ou. Lé vé de la vibes. Ok. Dani, ou la fine kal sa, lé bon ? Ouais, lé bon, lé kalé. Lé kalé. Eh, ou vé pa fé konésans avèk Stéphania ? Eh, jingle, i égzis pa, koi. La demandé si ou vé pa fé konésans avèk Stéphania. Sa la di ou néna in bon ti boyo la. Non, mé si lé bon. Eh, lé sinpa, lé sou la tab, lé sou la tab, li lé la. Oui, pou marlasé. Lé sou la tab, pou marlasé Dani. Lasé, mi koné pa. Ah, mi koné pa, pétèt sèt Vincent osi, mi koné pa, hein. Ma pa lasé. Pou sa, ou asiz tousèl la, mé na scratch, mé na scratch. Sé pa sé bri ke nou antann la, alor. Non, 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 non. Sé sak Dani la fé talèr, li la pété. Ah, mèrd. Oh, mé... Bin, mi souèt azot bone soiré. Mèrsi aou, bone soiré. Nou artrouv bientôt. Lé gars, gro big up azot é Lova é lot fiy, bizou. Chrissy. Chrissy. Toi aussi, bisous. Sud boyo. Lé bon, inkièt pa. Allez, à goodbye. Bye bye. Bye bye. Bye. Allez. Voilà. Donk, nou sava toujour koté standard ou pa la ? Non, nou kontinié ? Non, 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 nou kontinié, nou na dé mésaz, an fèt. Ouais, alé, alé, nou li lé mésaz é apré nou fé gingn azot dé kado pou se soir. Ouais. Alors, bonsoir Kréol FM. Ouais. C'est une inconnue de Saint-Leu. Ouais. Donc, qui veut écouter un bon séga. Ouais. Pour Yéric de Saint-Paul. Ouais. Pour dire que je l'aime fort. Ouais. Bonne soirée azot. Ouais. Car la musique, elle est super. Ouais. Bonne soirée à toi aussi. Donc, sa la fini dir. Ouais. Sa fini. Ouais. Voilà. Bonne soirée. Alors, salut Dani, 974. Comment il est ? C'est Océane de Plateau Caillou. Je voudrais écouter Malkija Baby Love pour mon chéri d'amour que mi èm for. Mé non, nou mètra pa si rienk pou Dani. Le méchant. Alors, salut, c'est Rachel. Passe Jessie Belval, mon amour. C'est pour mon chéri doux Wilfried que j'aime très fort. Té, lamour lé dou. Sa, mé sa, la pa konpri. Eh, mé té la, la, Rachel la apèl anou la. Sé koi i vé dir, moin, anfin, pa konpri. Non, sé moin la apèl ali. Oui, ou la. Mé sé koi i vé dir o débi ? Mi koné pa, moin. Koman li apèl, mi sé pa koi, ou koné kisa mi lé, non, mi sé pa koi. Mi sé pa, moin. Hein ? Ah, ok, dakor. Ma pa konpri. Pa konpri. Na ékout le replay. Ouais, na ékout le replay, hein, sé bizar, hein. Ouais. Ma pa konpri sak i vé dir. On dirait té maron. Alors, salut, Kréol FM, c'est Tibris de la Possession. Mi fé in big up pour mon... Mon ? La, anlèr la. La, li ranplas ali par Kréol. Tiens. Ah. Big up mon ti konplis Ulrich, mi fé in gran big up toute la famille et ma copine, é mi fé ali in gro, gro, gro bizou à elle, écoutez-moi, é fé pasé la chanson de Maloki, c'est pour tous les jaloux, et Maloki. Nou na Maloki ? Non, non, pa mal, non. Nou na Malokin ? Alors, ok. Bonsoir, c'est Gwen, comment il est ? Nou lé bien, Gwen, é ou ? Mi vé dir à mon gars un gros je t'aime, é mi vé ékout la chanson de Misty, Si un jour. É in gro big up azot. Mé sa pasé zis. É an plis, ou ékri mal, Gwen. Té aou la, ou rabèz amoin toultan avèk li. Ah. Zis apré, li di té sa la mank amoin. Mé gèt kisa i di sa, gèt kisa i oz di sa. Inkièt pa, Gwen la mank anou. Donk, Misty, si in zour sa pasé dan in instan. É Mimi vé ékout Mon ti kav de Misty. É koman fèr pou gagn dé plas pou le parc Omega, s'il vous plaît ? The Tantine, bin, dan in instan, sa i zoué la. Dan in instan, ouais. Voilà. Bin, zistoman, alon balansé. Eh, sé kisa ? Texto pou li. Sé kisa la, Nova la, pa Nova, Nova Christie. Sa sé in afèr la, sa, non ? BSK, non ? Oh, Dani. Non, mi koné le BSK, non ? Numéro la, mé non, sé pa li sa. Non, alé. Numéro la, sé moin la fé. Ouais. Ah, sé Daniel. Bizou, Daniel. Non, pa bizou. D'apèl aou Christy, té ou fé bizou. Pa grav. Mé sé pa Nova, hein, sé Lova. An plis, li di mèm pa in poigné d'min pou lé gars, ouais. Regard Gwen, kosa la di. Atann, é moin, j'ai envie de dire. La di aou, sé lot animatèr. Hein ? Atann, ma pa, sa la pa antandi. On s'en fout. On s'en fout. Ah. Voilà. Sé koi la di aou, lot animatèr, koi ? Non, la di bon, bizou anou é bonsoir aux autres animateurs. Merci, c'est gentil. Voilà. É Gwen la di aou sa, Dani, mi vé pa li. Sé koi la di ? Li vé pa sort de ma boush. La di sa, la di sa, la di sa. La di fé pa bon pa ou. La di sa, atann. On s'en bat les couilles. Voilà. Moi, j'ai dit ça. D'accord. Eh, sé ki sa ? Eh, tiens, eh, mé té vé rapèl la pèrsone ke lavé di rapèl Lova, je sais pas quoi, là. Té mi... Koi ? Non, lavé in gars la di, li lété in trè bon sédiktèr, an fèt. Ah oui, la di fé le pari, je sais pas quoi. Ouais, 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 ouais. Moin, non, mi voi pa. Sété mardi dernié, ou na dé semèn de sa, mé... Sé koi, sé koi, sé koi ? Na pi le numéro, sa ? Non, bin, si la pèrsone i ékout, Non, balans pa. Les femmes d'abord, i pas avan Daniel la di aou. Ah bon, d'accord. Oui. Ouais. Daniel ? Mé de nos jours, sé lé zom devan, hein. É kavalié dèrièr. Dani, sa pou tousèl, sa, Dani. Dani, sa mi lès pou ou, sa. Mi koz pou, mi koz pou. Non, non, tro tar, Dani, sé tro tar, sé pou. Té, arèt, non, déza la shèz lé kasé, alor, hein. Dani. Dani, ouais, dans, ouais. Non, mé la sort tousèl, la sort tousèl, mé... Lé zom devan, é ali kavalié dèrièr. Kavalié dèrièr li. Ah, Dani, la, mi gingn pa, voilà, mi gingn pa sov aou, man. Lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav. Mi va sov moin mèm. Ou lé pèrtirbé. Dani, avan kozé, tourn la lang sèt foi dan la boush. Lova lé PTD, hein. Non, mé... Ouais, tann bouz ma shèz la é... Bon, si ti rozoinn anou, bin, nou kontinié, hein. É Dani, konm dabitid. Sé ki sa ? Jean-Daniel ? Gwen. Gwen. Ah, Gwen ? Ah bon ? Ah non, sé Daniel. Oui, Daniel. Daniel, hein. Ah, si tu pouvais fermer ta gueule, ça nous ferait des vacances. Voilà. T'es le méchant. Oui, je sais, je sais, je sais. T'inquiète pas, tu te venges, hein. Voilà, ou di nawak, é apré, voilà. Voilà, bin, ou di ninport koi, é apré, ou vanz osi lé zoditèr, oditris. Mé non ! Ah. Non ! Ah, moin, mi di zom devan, ah, ou kavalié dèrièr. Non, bin, atann. Eh, sa, sé in replay, i fo mèt dan le bétizié, sa. Non. Avèk lé trè limièr. Sé pa bon. Èl la bien fèrmé. Fo pas dèrièr, kavalié. Kavalié. Ah, ou va pas dèrièr ou ? Kavalié dèrièr, atansion. Non, mé, hein, les animateurs ont le droit de se tromper. Ah non, mé la, sé in tronpézon in pé tro for. Non. T'inquiète pas, nou konpati pa. Non, eh, talèr la, ou la tronpé déza, hein. Ouais. Dani, in mésaz pou Gwen. Oui. Ouh, Seigneur. Sé koi isi ? Non, arrêtez, j'en peux plus. Hein ? J'en peux plus. Atann, tiens, tiens. Non, éfas pa, éfas pa, éfas pa. Éfas pa, éfas pa, éfas pa. Bien. Néna in pé. Atann, bouz pa, bouz pa. Sé le fou rir dan Tropical Night ziska 23 zèr. Donk, alor, bin, zistoman, bin, pou kontinié dan la joi é dan la bone imèr, bin, nou la anvi fé gingn azot dé plas se soir pou lé Tantine du 974, donk se vandredi 15 out 2014, o park Omega. Donk, si ti vé rotrouv sur sèn Ornel, Big Girl, Ségaël, Misty, Mrs, Nel, Mélodie, Lucie, non, fo, voilà. Non, mé voilà, tu vois, t'inquiète pas. Alor, donk, sé se, la fine di tout. Vandredi 15 out, au parc Omega. Voilà, donk, dès 20 heures, je crois. Voilà. Oui, dès 20 heures. Dès 20 heures, donk, aswar nou fé gingn azot dé ti plas. Donk, pou partisipé, apèl anou o standar, o 02 62 45 02 02 ou le 45 03 03. Lézot i di anou fanm devan, kavalié dèrièr. Voilà, zot i di fanm devan é kavalié dèrièr. Voilà. É réponn o tèm. Malheureusement. É réponn o tèm. É malheureusement, ouais. Na kèlkin i, alor, na kèlkin i apèl. Alé, sa va. Alé, alé, alé. Alé, go, go, go. Alé, Dani, sa ou pé. Sa sé... É i fo di fanm devan, kavalié dèrièr é réponn o tèm, sa. Voilà. Allô ? Oui, bonsoir toute l'équipe, ça va ? Bonsoir, ça va et toi-même ? Ça va et toi ? Ouais. Alor, Dani, konmsa, mi di, fèrm out boush, pou, ben, in mésaz, hein, té. Ah, bah, té. Alé, gout, kasé, kasé. Kasé. Bon, ben, pa pou lé plas, alor. Kasé, kasé. Ah, non, i apèl pa pou lé plas. Si, i apèl pou le jeu, la. Alor. Non, non, falé dir fanm kalité, sa mèm, sa mèm. Falé dir sa avan. Malérèzman, la tonm si ou, mé i fo dir fanm devan, kavalié dèrièr. Koman sa, sa ? Alor ? É ma rapèl, ma rapèl, fanm devan, kavalié dèrièr. Yeah, bravo. Ouais. É ou la, ou koné in ti pé sé koi nout tèm soft aswar la ? In ti pé, sé koi ankor ? An fèt, i fo, an fèt, la, di anou si ou èmré, ben, kèl pèrsonaz, non, kèl star ou èmrié èt o sinéma ? Shah Rukh Khan. Shah Rukh Khan, ouais. Pa mal. Ou la vi le dernié film la ? Mé bon, sé pa Shah Rukh Khan, mé in ti pé du mèm stil la. Oui, mi èm bien bann film indien. Ah. Ah, ben, sé bien. Ouais. On est deux. Ah, ben, c'est cool alors. Ben, en tout cas, ben, on repart avec ta place pour ce vendredi 15 août pour aller voir Les Tantines du 974. Donc, au parc Oméga à Saint-Paul. Ben, félicitations, bravo. Ouhou. Bravo pour Daniel. Bravo. Mi rajout in afèr, an fèt. Oui. Fé shié Dani, mi invit Dani, nou dé alé ansanm, lé bon ? Oh. Lé bon, lé bon, avèk plézir, avèk plézir. Oui, oui, lé pa rankinié. Voilà, avèk plézir, Jean-Daniel. On sera main dans la main. Ah non, ditou, ditou, ah non, non, pa marié pou tout sa, non, non, non. Ah, bah, oh, tu m'invites. Ah là là. En tout cas, ben, Daniel, èske ou pé rapèl anou disi kan ou antann la mizik, konmsa nou pran out bann kordoné ? Lé bon ? Dakor, ok, donk konbien minit ? 1 minit, 2 minit ? Ben, dès k'i balans le son, d'ici une dizaine de minutes, peut-être ? Ouais, bah, dans 5 minutes. Dans 5 minutes. Parske néna la pub. Ok. Dès k'ou antann la mizik, Sucré FM, ou apèl anou. Dakor. Au même numéro, 02 62 45 02 02. Inkièt pa, ton numéro lé noté la, mé zis pou dir aou koman i fo fèr pou rékipèr la plas. Dakor, bonne soirée, épi big up à toute l'équipe, bon courage. Merci à vous, Daniel, big up à vous, reste bien branché, ékout Tawar. Allez, bye bye. Bye bye. Allez. Allez, nou sava. Yes, nou kontinié, donk. Sucré FM, bonsoir. Allô, oui. Bonsoir. Oui, bonsoir. Pour le jeu, non ? Oui, le jeu. Kosa i fo dir an promié ? Oui, le jeu, c'est là. Non ? Ah bon ? Ben non, la tronpé, ou la, madam. Zamé ma pou ékouté. Ti, kèl jeu, madam, ké pa, hein ? Bizar. Sé ki ? Sé ki ? Ki koulèr ? Alé, ben, si ou la ékouté, di anou kosa i fo dir pou gagné. Fanm devan, kavalié dèrièr. Yoho ! Hey ! Bravo ! Alor, Tantine 974 représente. Comment tu t'appelles, hein ? Comment tu t'appelles ? Comment tu t'appelles ? Comment ? Attends, on n'a pas entendu son prénom. Mi apèl Julie. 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 Voilà. Oui. July, alors. Pardon. July. Hein ? Donc c'était bien ça. Oui, c'est bien ça. Ah, même. Félicitations. Mais il faut répondre au thème aussi. Mais il faut répondre aussi au thème soft. T'as entendu ou pas ? Non. Ben, si tu trouves pas, tu gagnes pas. Non, allez. Non, pa vré, plaisant. Non, en fait, la question du thème soft, c'est si tu voudrais être une star du cinéma, qui aimerais-tu être ? Alors là. Je sais pas moi, Morgan Freeman. Ah, mi koné pa, moin, mi èm pa tro le sinéma. Ou èm pa tro le sinéma ? Non. Oté. Kosa ou yèm ? Milagro. Milagro, je sais pas moi, hein ? Kosa ou yèm ? In artis alor, in artis. In artis ? Ouais. Mèm si lé rényoné, pa grav, hein. Ou in pèrsonaz. Ouais, pèrsonaz, alé. Misty. Misty. Ouais, voilà. Donk, an fin de kont, ou vé fout déor, ou ? Voilà, mi fout déor, ouais. Li tak le baro, li fout déor. Lé fatigé, supporté. Voilà. Ah. Non, ben, en tout cas, ben, félicitations, t'as eu ta place. Bravo, youhou ! Donc c'est ce vendredi 15 août. Non, c'est une place pour toi, hein. D'accord. Bien sûr, voilà. Et donc, ben, là, on a noté tes coordonnées, mais est-ce que tu peux nous rappeler quand tu entendras la musique pour qu'on t'explique comment récupérer ta place ? D'accord. Ouais, au même numéro, 02 62 45 02 02 ou l'autre. D'accord, comme on entend la musique, alors. Voilà, quand tu entends la musique, tu nous appelles et nous, on décroche et on te répond. En plus, il fait le geste devant nous, donc il est sympa. Ouais. Ouais. D'accord, alors, ben, un instant, alors. Ok, félicitations. On a des petits messages à faire passer ? Ouais, un petit message, ouais, allez, oui. Ben, mi remèrsi ma maman parske sé èl la kri amoin pou zoué le jeu. Ah. Merci, maman. Bisous, maman. Attends, là, on a fait Julie, viens, oh là, viens. An plis, la kri amoin kan mèm. Voilà. Té pa zot kaz ou la ? Ah, ou té ? Mi ariv dan mon shanm pou dormi, mé. Ah, té la di, viens vite, allez. La di, viens, on a kado pou gagné la. Mé èske maman la gagné la plas osi ? Ben, ali va ashté la sienne, ma gagné. Ok. Ben oui, ben, de toute façon, il est disponible sur monticket.re. Pas de problème. D'accord. Voilà. Mi rapèl dan in instan, alor. Ouais, dans un instant. Voilà, dans un instant, kan ou antann la mizik, ou rapèl anou. D'accord. Dakor. Ok ? Alé, bye bye. Bye bye. Ankor félisitasion, bravo. Youhou. É bin voilà, nou kontinié, in. Donk, dé plas de parti pou lé tantine du 974 se vandredi 15 out. Tiens, néna in pizza a fé gagné se soir. Ouais, é oui, avèk nout partenèr. Domaine des Marsouins. Les Domaines des Marsouins. Des Marsouins. Les Domaines des Marsouins, donc, du côté de Saint-Benoît là-bas, hein, n'est-ce pas, Dani ? Oui, donc, i pé déplasé, anfin, nou, voilà, i pé déplasé, i pé resevoir, donk, si... É, pou sa, lanons rankont, koi. Bin, sé lanons pizza. Atann. Ah, excusez-nous. Oh. Une annonce gourmande. Voilà, une annonce gourmande. Donc, si tu veux repartir avec une pizza, donc ce sera une petite pizza bien tranquille, hein, pou zot aprésié. Pour découvrir un petit peu la qualité, la gourmandise, le gourmandise, tout ça de la pizzeria Saint-Benoît. Ben, hésite pas. Appelle à nous au standard 02 62 45 02 02 ou le 45 03 03. Pas de problème, si zot i abit Saint-Denis, Le Port, Possession, pas de problème, livraison, tout pou la pizza, nickel, voilà. Seulement, faut bien choisir le jour é nou va voir avèk zot tout sa la. Voilà. Ok, donc, pizzeria. Hein ? Voilà, pizzeria, allez. Donc, pizzeria Les Marsouins, donc les Domaines des Marsouins. Là-bas, à Saint-Benoît, donc, qui propose divers pizzas. Donc, est-ce que tu peux me passer le prospectus, s'il te plaît ? Passe le prospectus. Donc, déjà, tu peux retrouver le 22 août 2014, vendredi 22 août, soirée pizza à volonté, ben, justement, au Domaine des Marsouins, là-bas, à Bras-Canotte, 15 euros par personne. La boisson en plus, Tony correct exigé, donc, info résa au 06 92 27 74 43. Voilà, 06 92 27 74 43. Donc, toute l'équipe Tropical Night sera présent. Donc, nou donn azot randévou au Domaine des Marsouins à Bras-Canotte. Donc, nou èspèr retrouv azot bientôt. Ah que oui, ah que oui. Ou voi sak mi di, voilà. Ou lé antrin de dir in trik. Ah que oui, ah que oui. Mi ariv pa a fé. Donc, si zot i vé plus d'infos, donc, le numéro de téléphone, ou sinon, sur la page Facebook Domaine des Marsouins et Pizza des Marsouins. Voilà. Tout est dit. Ben, nou kont si zot pou venir, hein, à partir de 20h30, le 22 août. 15 euros par personne. Par personne. 15 euros par personne. Allez, nou mark in poz é nou revien zis apré lé... Yes, I.